Góðan daginn. Ég heiti Hrund Þórarins Ingudóttir og lektor á menntavísindasviði. Það mér sönn ánægja að kynna 2 námsleiðir í foreldrafræðslu og uppeldisráðgjöf. Barnauppeldi eitt það mikilvægasta hlutverk sem fólk tekur sér fyrir hendur í lífinu, bæði hvað varðar framtíð hvers barns sem og samfélagsins alls. Foreldrahlutverkið gefandi og veitir gleði, en á sama tíma það flókið krefjandi og veldur álagi. Það oft flókið að sinna foreldrahlutverkinu, en foreldrar eru almennt áhugasamir uppeldi og vilja gera það sem barninu þeirra fyrir bestu. Því mikilvægt að styðja foreldra í uppeldishlutverkinu. Fjölskyldan og skólinn eru hornsteinar uppeldismenntunar hverrar kynslóðar sem vex úr grasi. Mikill styrkur fólginn í því að fá vel menntað fagfólk á sviði foreldrafræðslu og uppeldisráðgjafar. Þar velferð fjölskyldunar og framtíðarhagur barnanna hafður í huga leið og samfélagsins. Markmið námsins foreldrafræðsla og uppeldisráðgjöf að vinna með foreldrum allra barna með áherslu á margbreytileika fjölskyldna, með því að styrkja sjálfstraust foreldra í uppeldishlutverki sínu, með fræðslu, umræðu og ráðgjöf þroska barna og uppeldi í víðum skilningi. En einnig markmiðið með náminu að undirbúa fagfólk til að stunda rannsóknir á sviði foreldrafræðslu. Í upphafi var námið skipulagt í samstarfi við Minnesota Háskóla, sem hefur verið í fararbroddi menntun á sviði foreldrafræðslu og uppeldisráðgjafar í Bandaríkjunum. Og við höfum samkennt námskeið með Minnesota Háskóla, þar sem hluti nemenda var í Minnesota Háskóla og búsettur í Bandaríkjunum og hluti nemenda í Háskóla Íslands. Og síðan höfum við farið í nokkra ferðir til Minnesota til að kynna okkur starf foreldrafræðara þar í landi og læra af þeim og síðan staðfæra yfir á íslenskar aðstæður. Ef þú hefur áhuga á að vinna með foreldrum og styðja þá í að vaxa og dafna í uppeldishlutverkinu, gæti foreldrafræðsla og uppeldisráðgjöf kannski verið eitthvað fyrir þig. 2 námsleiðir í boði. Annars vegar 120 eininga meistaranám sem lýkur með MA-prófi og hins vegar 60 eininga viðbótardiplóma. Nemendur á hvorri námsleiðinni sem taka námskeið á sérsviði eða skyldunámskeið sem 45 einingar. Þar á meðal inngangsnámskeið, síðan stórt námskeið alveg 15 einingar samskipti foreldra og barna sem mjög mikilvægt námskeið, en síðan námskeið sem heitir foreldrafræðsla stuðningur við foreldra í uppeldishlutverkinu, þar sem meira farið inn á hvernig maður getur stutt foreldra og nálgast þau þar sem þau eru, og síðan námskeið sem heitir skipulagning og framkvæmd fræðslu með fullorðnum. Og eins og þið sjáið mikil áhersla á annars vegar þessi fræði að vera með fræðslu fyrir fullorðna og hins vegar á þennan ákveðna hóp foreldra og þarfir hans. Til dæmis mikil áhersla á samskipti foreldra og barna. Síðan bundið val 5 einingar og frjálst val 10 einingar. Þá fyrir þá sem ætlaði að taka 120 einingar, aðferðafræði 20 einingar, bæði eigindlegar og eigindlegar, og lokaverkefni 40 einingar. Ég kem nánar inn á það á eftir. Til að fá inngöngu í MA-námið, 120 eininganámið, þarf nemandi að hafa lokið bakkalárgráðu með fyrstu einkunn. Annarkvort á sviði mennta, félags, hug eða heilbrigðisvísinda. En til að komast inn í viðbótardiplómuna, 60 einingarnar, þarf nemandi að hafa lokið meistaragráðu á sviði mennta, félags, hug eða heilbrigðisvísinda eða 120 eininga háskólanámi á námstíi 2.1, til dæmis MT í sérkennslufræði og skóla margbreytileikans. Nemendahópurinn í foreldrafræðslu og uppeldisráðgjöf fjölbreyttur. Nemendur koma úr uppeldis- og menntunarfræði, það stór hópur úr sálfræði, sumir eru leikskólakennarar og aðrir kennarar. Það eru nemendur sem hafa tekið íþrótta- og heilsufræði, tómstunda- og félagsfræði, þroskaþjálfafræði, en líka nemendur sem hafa starfað sem námsráðgjafar, prestar eða hjúkrunarfræðingar, svo eitthvað sé nefnt.
Og þá hafa nemendurnir ólíka reynslu sem gefur skemmtilega dýnamík í hópnum. Fyrirkomulag kennslu á námsleiðinni miðar við að nemendur geti stunda námið óháð búsetu. Nemendur á námsleiðinni eru búsettir víða land. Stór hluti er á höfuðborgarsvæðinu en líka stór hópur víða land. Það eru nemendur á Húsavík og Höfn í Hornafirði, Ísafirði og fleiri stöðum. En einnig eru nemendur sem stunda námið búsettir erlendis, til dæmis nemandi í Noregi, Bretlandi og Bandaríkjunum. Og við notum fjölbreytta kennsluhætti. Við erum með gagnvirka fyrirlestra og mikið umræður og ígrundun sem við teljum afar mikilvæga. Og góð samheldni hefur myndast í hópnum, enda mikilvægt að eiga gott tengslanett og mynda það meðan maður er í háskólanámi. Aðeins þeir sem eru á MA-leiðinni gera lokaverkefni, það 40 einingar, og nemendur geta valið hvort sem er eigindlegar eða megindlegar rannsóknaraðferðir. Nemendur velja viðfangsefni að eigin vali, eitthvað sem snýr að foreldrum, uppeldi eða foreldrafræðslu, og svo erum við með stóra rannsókn í gangi sem snýr að því að skoða þörf fyrir foreldrafræðslu, bæði út frá sjónarhorni foreldra og fagaðila sem vinna með börnum og ungmennum. Og það eru margir nemendur sem hafa tekið þátt í þeirri rannsókn. Það eru ýmis tækifæri að námi loknu til að styðja við foreldra í þeirra mikilvæga hlutverki. Foreldrafræðsla og uppeldisráðgjöf getur farið fram í tengslum við leikskóla, grunnskóla eða framhaldsskóla eða í tengslum við heilbrigðisstofnanir, félagsstofnanir eða trúarstofnanir. En þar sem þetta er ný námsleið hafa þeir sem útskrifast tækifæri til að móta starfsvettvanginn og það er afar spennandi. Og það er mikill hugur í útskrifuðu nemendum sem meðal annars hafa stofnað félag uppeldis og foreldrafræðara. Ef þú ert með einhverja spurningar eða vilt vita meira, hvet ég þig til þess að kíkja á netspjallið okkar, senda okkur tölvupóst, hringja okkur eða skoða námið frekar í kennsluskránni. Þakka þér kærlega fyrir.